Marti, bo ta tin 2 aña di ousensia den Festival di Tumba. Awor ku bo ta bin bèk, si mi no ta ekiboká, ta bo di sinku okashon. Sinku bia, si. Bon, bo disidí bai aña aki, pasobra ai ku suma bèl mi den desèmber nan bisa mi den ki toro mi tin kos pa bo, eigenlijk mi ta kere bai, pero dor ku ta ai ke bèl mi di no, laga nos pasa e kos aki, ora ku e representá mi e tumba, e konsepto mi di no, great, mi ta bai over di brasa, brasa bo amigu, bo bisiña, kiko nan, anto bo disidí bai ora ònde kuné. Bo partisipashon mi ta kere no tin no di puntra kua te banda. No ta ikiri bèn, tur tur. Ki bo por konta e bo partisipashon awor ke di sinku partisipashon, lè mi ponel asina aki, Sonny ki ta impulsá Sonny pa sigui partisipá na Festival di Tumba? Bon, esaki esaki ta un festival pa nos artistanan. Mi ta kere ku tin un kantante òf artista ku nèt awor aki den e temporada aki ta keda for di e kos aki. Pasobra e kos aki a mak nase pa nos. Anto nos ku partisipá den dje pa sele mas grandi.